Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kagkaron sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Mayo gani kinaka-ensendi ka, Mr. Ninyo. Okay, si papa mo. Okay, daw nagasuspetso pa siya sa akon. Okay lang. Ako yaka-insidigi ko yan sa imo, attorney. By this, papa. Ako na lang yung insindi, ha? Tiano, hikataron ko na lang ini. Ang balay sa lapas kag ang building, isaylo ko na lang sa ngalan ni papa mo. Oo, attorney. Isaylo, sige. Isaylo. Ang tanan-tanan nga propiedad ni Tita Priscilla, isaylo mo sa ngalan ni papa. Oo. Ining building kag ang balay sa lapas. Duha naman na ang nabilin nga propiedad sang imo tiya, Mr. Ninyo. Way kakapatid sa gambal ko sa imo, attorney. Siling ko, ang tanan-tanan. Amo gani, Mr. Ninyo. Duha na lang ang nabilin. Kagang iban, nabaligya na niya. Kagang balay niya sa pabiya, nahatag naman niya sa akon. Ari, kumpleto man ang tanan nga papeles. Legal tanan ang pagbaklanay. Pati ang paghatag niya sa akon, legal tanan. Kagang nabili na lang nga ginapanag-iyahan niya. Amo ang balay kag building. Amo bala. Kung amo, attorney, abi, idiyahin ang tanan nga nabaligyan ni Tita Priscilla pati nang ginatag niya sa imo, isay lubi sa ngalan ni papa. Ano? Abay, hindi. Hindi na mahimo, Mr. Ninyo. Maakusa kita sa nagbakal. Kagbisan ako. Hindi ako magsugot nga ang ginahatag ni Madam sa akon. Ibalik ko pa. Tungod legal ang paghatag niya sa akon. Ako na ang legal nga tag-iya subong. Attorney, ang balko sa imo, imuon mo na.
Ay, Mr. Ninyo, imposible siguro ang luyag mo nga matabo. Ay, tungod may dokumento ilitanan. Ay, sus, maalang-alang gid kita siguro kung sundon ko ang luyag mo. Kag malang-ala ka man kung hindi mo pagsundo ng luyag ko, attorney. Ha? Anong? Nakasiling na ako sa imo. Gimpangkuha kong mga butang nga hindi akon. Kag sang magpamalabag ang tagiya sa akon, ginpatay ko sa. Ano? Ginkuha ko mga butang nga luyag ko ang kunon. Ginakuha ko, attorney. Bisan hindi pa ako. Ayan pagid ang butang nga para gid sa amon. Ha? Hindi ko makuha? Okay, posible naman siguro sila. Hindi ba attorney? Ha? Okay, posible naman guro na. Hindi ko makuha ang para sa amon? Ha? Uy, Diyos ko. Tubuan ang tao nga ni. Kagwapo pa sa iya. Ang gitsasanto ninyong itsura niya. Nagkakaglaw siya. Nagkaliwat ang itsura niya. Dobi mo yung itsura niya kung nagkakaglaw siya. Obra, attorney. Isaylo sa ngalan ni Papa ang tanay nga propiedad ni Tita Priscilla. Imposibleng luyag mo nga matabo ninyo. Imposible. Kunin mo, imunta nga posible. Di ba? Di ba kung gusto mo may paraan siling nila? Kung ayaw, maraming dahilan. Di ba, Torne? No? Amo na, no? Madamo pa ko sang obrahon, ha? Pasugulano na lang kita liwat, ha? Abi mo nagopahan ako kag nagopuhan sang bata mo, Torne. Sunod gid gali kay mister mo kag sa imo. May litrato ka sa mag-amay ko. Pero, interesado ako sa imo eh. Kag ako basta interesado ako sa isa ka tao, ginatagan ko ginas importansya. Ginasurveillance ko ikaw, attorney. Kung di ikaw gistar, kung pila kabilog ang bodyguard mo, kung pila kabilog ang balay mo, ang anak mo, kag kung pila kabilog ang bana mo. Kibot kay, no? No? Isa lang ah. Isa lang bana mo. Faithful kagid eh. Nga man, may nubyo ka o? Attorney? Miyara? Ha? Bastos ka! Basi nalipat ka nga abogado ako? Iakusar ko ikaw! Ay. Tordi, kulbaan man ta ba? Hindi ba na, Tordi? Hadlok man ta. Hindi lang ah. Oh, nagkadlaw naman. Doon ang itsuran niya ko. Ay, busi mo, Tordi. Napatawa mo ko eh. Ano gid ba lang luyag mo? Dito ang laong tapatay. Pili ka lang. Di sa duwa. Ang lalaki o kung ang babae. O kung... Ano abi kung laong tabana mo, ha? Shit! Hindi ka gani maglaw sa kamo sinasako na ninyo. Why ako galawag si mo, attorney? Isa ko lang yan kapag tawag sa mga tao ko, patay ang magamay mo. Ano? Para subong sa third floor, sa isa ka mall, ang imo magamay. Oh, Nagampang ang bata mo, upunsi mo ba na? Kagang auto nga gingamit nila, auto ni tita, hindi ba? ha? Ay, Hindi ba siling mo? Ang tanan nga mga salakyan ni tita ginkuha sa bangko. Pero nga alas mo. Ha? Ano ka, bangko ka, Torne? Ha? ninyo. Luyag mo gid pa matudan ang gutter language? Nga basta abogado,
o kung abogada, butigon. Matuloy ka ginambal. At sumisa mo ng mag-amay ko. O, ano ka delikado sang mga katubang ko sa buwan. Sa ordinaryo nga tao. Pili Sinunahon ta. Yan ba lang? Itawagan ko tao ko. Dali lang. Tawagan ko si Basyong. Oh, may... Hello, Basyong. Kung na tayo mando ko, ha? Kung sinunahon nyo patay. May... ha? Ay, kakod. Ninyo. Kaya sino si attorney? Ha? Sinunahon ta patay. Ay, hindi. Oh, Diyos ko. Hindi, sir, ha? Hindi. Maluway ka. Ay, ninyo. Attorney, kung mabatyagan ko ba lang nga dodaghabok ang ulo ko? May... Nagabiring ang uto ko? Why na ko nagabatyag sa kaluoy? Ninyo. Gani, samtang wala pa na akong ina mabatyagan, sundan na ang luyag ko matabo. Oo, ninyo. Himoon ko. Hindi lang pagtandugan pamilya ko. Hindi sila pagtanduga, ha? Ala man lang gali na! Kundi mayo? Tagya ko sa kasimana para matapos ko ini. Hindi. Balikin na ako. Hindi pwede. Hindi na tayo magbulagay, subong. Ha? Remote mo silingon. Ulaton takas na matapos na to, ni. Kagsamtang nagaulat ako, dito kami sa duwa ko katawo, maistar sa balay mo. Wait, ano? Ipakilala mo kami sa bana mo, nga mga partner mo kami sa business. Mga taga Manila kami, kag sa balay mo kami matiner. Ha? Ay, Kung magtulog ka mo, hindi na ka mo magwa sa inyo kwarto, attorney. Nabinigyan kong gabi na. Pati ba ng bata ninyo? Ang balang yaya sa bata nyo, basta gabi na, hindi sila magwa sa kwarto. kaga, ha? Butangan ko sa Granada ang doorknob sa doka kwarto nyo. Wait, Para kung magwa ka mo, nga wala akong makaibalo, malupok. Mawasaag ka mo. Diyos ko. Oh, Ginoo ko. Kasi ko lang sa motor na nasigo mong pagsaylo sa ngalan ni Papa sang tanan, gid. Hindi ko ya gusto nga magdugay sa balay mo. Mabinulagay na kita, patas bla. Siguran ko na subong. Oh, Diyos ko. Kaya, Torne. Siguran ko na. Attorney, pamati. Nina. Hindi ka gid magtimbres mga pulis, ha? O kung bisan kay sino. Portable man ni mahawang mga bata ko, Torne. Labi na ako. Bala ko yung bawas ang tao nga nagataydor sa akon. Ha? Hindi ako manugid. Wala ko sang sugiran. Bisan ang banan ko, hindi ko pagsugiran. Very good. Very good. Amo na yan. Gusto ko transparent ang hulag, Torne. Man ko kay Sabalam. Kung kay sa ginaigo mo ko sa tamang hinala. Gasuyo ko yan na. Budlay sa ako kay basi bila magduda ako sa mahulag mo, kagulpi talaga yung mapalokpan sa ulo. Oh, Diyos ko. Amugin ang tandaan mo, Torne. Oh, ninyo, sa din na ka mo. Wala ka man makabalik diri sa hotel.
Ari kami rin sa balay ni attorney, Papa. Ha? Ba, nagkano ka mo dira? Traidura ang abogada nga ina. Kaya balo ako nga siya ang nagpadihot nga madula ang mga propiedad ni tita mo Priscilla. Gan hindi ka magsalig sa demonya nga ina. Masaligan siya pa. Ako yung salig ko siya. Hindi ka magsalig siya. Basi kung ipaigo ka niya sina. Ay, di ba siguro pa. Ano na. Sige na, nagtawag na ko ta. Sige pa. Ako na bahala. Kalma ka lang na pala. Patauhay lang tayo sa hotel. Okay lang kami ni pa. Do, Sa ako tanan, may problema. do hindi ko kilala mga tao ngayon na lava. Oo. Mga taga Davao sila. Nagtiraman lang sila. Nagtiraman sa Manila. Mga business partner ko sila. Mga maayos sila nga tao, love. Amo pala. Aho. Do hindi ko galing makasaw sang ninyo ngayon. Do ka presko. Kita mo, nag-istorya sa cellphone niya. Nagapungko. Pero ang duwa niya katil, natungtong niya sa lamesa. Tapos gulpin naman si Matindog ang maglakad-lakad. Ito pa matyaga do, iya balay ngayon. Sir, babae lang siya. Big time ang tao nga ina. Big time gali na siya. Madamos sang kwarta. Ay, oo. Manapos ang connection. Dakong nabulig niya sa business nga gintukod namon. Amo pala. Nabi ko sa hotel na sila magtiner. Madamo man sikat nga hotel diri. Nga nga dirigid sila sa balay. Do hindi ako makasawa nga may iban nga tao sa balay ngayon. Ay, dali na lang sila, love. Total, dason nga adlaw. Malakat man sila. Mapasibo na sila. Okay, ikaw ang bahala, love. Love, live ko tawag sa ila. Mamahaw na kita. Okay, love. Kinahanglan nga matapos ko na ginapaobra sa ako ni ninyo. Para nga makalakat na sila. Kung ginakulpaan ako sa tawang ina. Nag-istorya siya sa cellphone. Pero ginapasiplatan niya kami diri. Kag ang duha niya kaupod. Wala nagabulag sa duha ko kabata. Alerto sila. Madalom si ninyo. Doan na nagid kaayo sa paghimo sa katuntuhan. Wala man sa iya nga mabutang siya sa katalagman. Pero hindi ko man mahimo nga magpanungkit sa pulis. Nataiduran ko siya. Tungod na siguro ko. Pamatyon giniya kami. Sobra pagala ini katunto sa tiya niya. Kay Madam Priscilla. Bugoy, tawagan na sa day binig. Ara na sa day pastor. Magwa na kita. Ato na si Binig sa gwa, Jack. Ha? Aturo siya? Oo, nauna gito sa gwa. Ang mga uputo yung iban, magwa naman. Gilis pa sila. Nahambala na gid nga basta mo nga adlaw, temprano pa lang, prepara na sila. Mauyaw man ta nga, una pa sa day pastor dito sa ginamitingan ta. Katuang kuha na sila, Jack. Sige, padalian sila. Oo, Jack. Mauna lang ko kanto sila ni pastor. Jack! Maupon ko, Jack! Ba? Akong? Ma-attend ka sa prayer meeting? Oo, Jack! Baw, Ati Mayo. Mayo gid akong. Ta. Jack! Maiguro turo mo kagabi ay. Nagkapenser ka man nga mag-attend sa prayer meeting. Kani. Mahigit dyan magdangop kita sa Ginoo, Jack, no? Di daw siya nagid lang makabulig sa problema ta. Amo gid eh. Kagang pariyota nga tawo, makabulig man sa aton. Basta mayroon ta sa pariyota akong. Amo gani, Jack, eh. At ano, hindi ka nakigsakon? Kaya nasakita ka? Hindi, Jack, hindi ah. Hindi ko yaking simo ya. Pasalamat pag gani ko. Ngagin amo mo ako sa to.
Kay nakamaradmad ko yung sala ko. Di mayo. Pasensya lang ko akong ha, nga nasakit ka. Okay lang, Jack. Ako, amuman. Kapangayo mo ko sa pasensya sa imo, sa ginimo ko sa imo. Man, wala mo man ko ginsakit kung wala mo ko sang sala, hindi bala. Amo gani. Oy, pastor, mayang adlaw. Dali ka akong tumatabang ko. Oo. Ito. Ara na ninyo. Kompleto ninyo, ha? Ang tanan-tanan nga propiedad ni tita mo pra sila. Wow. Nasaylo ko na sa ngalan ni papa mo. Aba! Mukhang very good kay attorney, ano, wala ni problema? Basi pulos lupok na, hindi man? Okay, Nina. Hindi ako magbutig sa imo. Tungod na kahibalo ako nga mabutang sa delikadong kabuhi sa pamilya ko. Kung hindi ko ikaw pagtumanan sa gusto mo. Aba! Mukhang bright na gid kay attorney, wow, na umul ko sa imo, Tapos nang paobra mo sa ako ninyo. Please lang, ha? Lakat na ka mo. Hindi na kulag na makita ko pa ka mo din. Attorney. Bisan ako, hindi din man ako gusto kong magkita patay aliwat, Kagtotal, tapos na gid ba ang trabaho mo? Tinanglagid man nga magpahuway ka na, attorney. Kapoy ka na, Ninyo? Anong ba't mo siligon niya mapahuway? Ha? Masyong, kamu na bala kay attorney, ha? Bukapoy na siya, Papawayan nyo na siya. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.